Ngorok pada ayam bukanlah nama suatu penyakit, namun merupakan salah satu gejala klinis dari penyakit yang menyerang saluran pernafasan ayam. Ini bisa disebabkan oleh agen bakterial, viral, juga fisik seperti udara yang berdebu, perubahan cuaca, amonia, DEL. Kejadian dipicu oleh banyak hal, baik dari dalam tubuh ayam sendiri maupun faktor lingkungan. Adanya ketidakseimbangan antara kondisi ayam dan lingkungan tersebut merupakan penyebab utamanya. Dan faktor yang terlibat tidak berdiri sendiri, selalu bersama-sama. Ayam broiler secara genetik mempunyai kemampuan tumbuh lebih cepat dibanding ayam type lain. Pertumbuhan badan yang cepat tidak sebanding dengan perkembangan organ vital dalam ayam yaitu jantung dan paru-parunya. Sehingga kedua organ ini sangat rentan terhadap gangguan baik dari dalam maupun luar. Kandang ayam sistem postel yang memakai sekam atau serutan kayu sebagai liternya, tingkat kepadatan ayam, kelembaban dan temperatur kandang, ventilasi kandang akan mempengaruhi kualitas udara di dalam kandang. Untuk mengatasi gangguan pernafasan ayam perlu dicari akar permasalahannya terlebih dahulu. Pemberian antibiotik tidak akan memberikan hasil jika penyebab utamanya tidak kita tangani. Jika kondisi lingkungan jelek perlu diperbaiki di samping pemberian obat. Kualitas udara yang jelek perlu koreksi di ventilasi udaranya, sehingga udara menjadi lebih bersih. Kelembaban yang rendah kurang dari 50% menyebabkan udara berdebu, perlu dilakukan spray air. Kelembaban yang ideal untuk hidup ayam 50-70%. Pemasangan fan kipas jika memungkinkan perlu dilakukan. Jika kualitas liter jelek harus kita perbaiki. Liter yang basah atau lembab perlu diganti dengan yang baru. Dan pembalikan liter secara rutin perlu dilakukan untuk mengurangi kadar amonia dalam kandang. Pencegahan. 1. Penerapan manajemen pemeliharaan yang baik. Pemilihan kandang yang baik dan berventilasi lancar. Pola pemeliharaan all in all out. Jika memakai kandang postel gunakan liter yang mudah menyerap air dan jaga agar selalu kering, perlu dilakukan pembalikan secara rutin, hindari pemilihan liter yang partikelnya kecil. Pemasangan fan pada sistem kandang terbuka akan membantu pertukaran udara di kandang. Kepadatan ayam diatur tidak terlalu tinggi 8-10 ekor per meter persegi untuk kandang postel panggung sistem terbuka. Jika sistem closed house tunnel atau cooling path kepadatan bisa 15 ekor per meter persegi. Temperatur kandang yang optimal 21-270 C, dan kelembaban 50-70%. Pakan yang diberikan harus segar dan mengandung nutrisi seimbang dan hindari kontaminasi mikotoksin pada pakan karena toksin ini bersifat imusupresif. Ketersediaan air minum bersih di kandang. 2. Penerapan manajemen kesehatan. Dilakukan program biosecurity secara ketat diantaranya dengan penyemprotan desinfektan secara rutin untuk menekan populasi organisme patogen di kandang dan lingkungan. Kontrol terhadap vektor penyakit seperti rodensia dan serangga. Program vaksinasi yang tepat untuk farm bersangkutan. Pelaksanaan vaksinasi yang benar dan meminimalisir reaksi postvaksinasi yang dilakukan dengan jalan pemilihan strain virus vaksin yang cocok dan vaksinasi dilakukan hanya pada saat ayam dalam kondisi sehat. Dilakukan monitoring vaksinasi dengan melihat titer antibodinya. Pencegahan masuknya penyakit imusupresif terutama IBD, dengan jalan pemilihan strain vaksin yang tidak merusak kekebalan ayam dan waktu aplikasi vaksin yang tepat dengan mengetahui titer maternal antibodinya terlebih dahulu. Kontrol terhadap M. gallisepticum dan E. coli dengan pemberian antibiotik yang cocok dan dosis tepat terutama di awal-awal kehidupan ayam dan juga pada saat ayam mendapat stres berat. Treatmen air misal dengan klorin akan menekan populasi E. coli dalam air minum. Pemberian multivitamin secara rutin terutama vitamin A dan C untuk menjaga mukosa saluran pernafasan ayam.